Vomulangso mate Silonijan along drugs keneplong. NH 39 Dilaijan along ihum Alto car kachingkoi. Kardom, pini neli Hills News Karbi Anglong birta thanponji abang Thare Sarbinong Teron, non birta angton pen arjupon ik tha. Penang an arjiding klui pen joijoi pen birta longdunsi patumi anke Borpathar OC Dhruba Jyoti Bora lapen Bokajan OC Monikanta Somua atum chelangsi Vomulangso mate Silonijan along inut abangphu Om Prakash Sharma ahem damsi keri kakhuruk asai keklembom ahut 11 grams heroin longpon. Adunthu aron atang pen kangsaiji aphan police atum ingnangpon cheksi police station anpondetlo. Rongagora pen Laren Lekthe. আজি এইটো এটা মানে খবৰ এটা পাইছোঁ যে চিলনীজান এৰিয়াত এজন ল'ৰাই ড্ৰাগছ বিক্ৰী কৰিবলৈ ঘূৰি ফুৰিছে। আমি তেখেতৰ আগৰ পৰা ড্ৰাগছৰ লগত কাৰবাৰ কৰে। গতিকে সেই খবৰৰ ওপৰত ভিত্তি কৰি আজি চিলনীজানত আমি ওম প্ৰকাশ শৰ্মা নামৰ যুৱকজন ধৰোঁ। তেওঁৰ পৰা প্ৰায় 11 গ্ৰাম ছাছপেক্টেড হেৰইন জব্দ কৰা হয় আৰু প্ৰচিডিউৰ ফ'ল' কৰি থকা হৈছে আৰু তেখেতক এৰেষ্ট কৰা হৈছে। ড্ৰাগছৰ লগত আৰু কিবা ধৰিছে নেকি? ড্ৰাগছৰ লগত কিছুমান এপাৰেটাছ ইউজ কৰে, যি ড্ৰাগছ খাওঁতে যিখিনি এপাৰেটাছ ইউজ কৰে সেইখিনি পাইছোঁ আৰু কেছ পইচা হৈ যোৱা পাইছোঁ, তেওঁৰ মোবাইলটো পাইছোঁ, সেইখিনি গোটেইখিনি চিজ কৰা হৈছে এজ পাৰ প্ৰচিডিউৰ। এই ড্ৰাগছখিনি তেওঁ কিহত আনিছিলে? এটা চাধা টেমাত আছিলে আৰু এটা ছফ্ট কেছত আছিলে, চাবোনৰ বটলত। আৰু এই ড্ৰাগছখিনি বজাৰ মূল্য কিমান হ'ব আনুমানিক? এইটো 15,000, 20,000, মানে মাৰ্কেট লৈ ক'ৰবাত গুৱাহাটী পালেগৈ হয়তো 30,000 হ'ব পাৰে। কিনা ঠাইত হয়তো 8,000টো পাব। মানে মাৰ্কেটত ভেলু যিমান, এতিয়া এই যিটো পেকেট পাইছে, সেইটো পেকেটৰ পৰা তেওঁলোকে যিটো সৰু সৰু এম্পুল বনায়, সেইবোৰ যদি 1,000 টকাৰ ভিতৰত তাত 100 এম্পুল ওলায়, 100 এম্পুল সেইখিনি দাম হ'লে 1,000 টকা হ'লে 1 লাখ টকা হ'ব পাৰে। মানে মাৰ্কেট ভেলুৰ ওপৰত এই ড্ৰাগছখিনি ভেলু নিৰ্ভৰ কৰে এতিয়া। Bokajan Police Station angkang pini arni kangsam porphai hini ra achitim sose apor malom NH 39 Dilaujan along ihum Alto agari keprappik ajok hidi anatthu suichok. Birta kelongdun ateng ke Jorhat pen vangbom ahut gari nangpachatpik ajok menmen gari aphrang monit heladunpet amat laso kebosaiji pumatsi hidi anatthu suichoklo pusi birta ripdunlong. Adunthu tebok terai arat atum thekdunlongsi gari katevar amonit aphan tongsekot pen Balipathar MPHC along ponsi selangponbomlo. Bonta ari along areng keso ahir kangtangrak ajok avi kibu sangsedetlo. Puthot Bokajan CHC along ponthudetlo. Lapen birta tokbom ahut ke kethi kejang ke avelang. Gari registration number lake AS04G 9758. Accident kepho abangphu amen Tali Ao, arta ningkan 40. Rongagora pen Laren Lekthe. Pini abirta ke la-ansi kangton pon-iklo, like bom tame Hills News Karbi Anglong.